puro behela bisini andaro kalaijak sukia kami hinjago puro koroksa tiprasa masa ban thema bangoi bini uwatui thaimani bangoi bini ban bai tabo kheto asta tui kupulum nugui makhana norok mangphiri yango nogrok baijak kwbangma yang nogrok tui kupulung thambai kya baksa nog bai kya chung debo phulungna bangoi norok sakta tongdi chinlogi tuini level musuk jak kajak o kosong mari tangna hadi yango korika mari tangna hadi খুব বিরাট থাকে বলে yang nok dot to se dong song thami kya pa kong kai kaklai lia hadi mama ah hadi yang coba nukan anak bangkuli yang tok ciok kaisan tong sina bima mai thakana haima tong jago pasakoi thakana hadi hadi yang go ban bai dei অবস্থা Tunggu deh, caca kai tunggu. Ja, mo takuk ni samni nok lai mo. Adi na. Okay. Takuk ni nok bahai ke baik ha, abo kita sai khna di. Ani no bai ma khai aya tongko horsa kabo sona soron ban theo. Kai tungbo no sikang bo sajak tomo ni ban dok ni tikita committee di no ban thena to mana khaya. Ban dok bai phakai nok rok bai pha mano no hina ang bono agi bo koi kon khajak tomo. Wa sabo je a ban bai ya abo kostang ya abo makai tawana di ati dok ni bo sai khna di. Tikai tenika hota kore bai khaika tungbo ango bagana ngo labar bate paltong nang thang ga chi nong ni bati khok waya ko ban bai ga phaji phai to kono moton kono samne na moton dia mani ko bang ma ko so khamai kan Ane busuk porimano khoting khana tam khoting khana ani khoti ni abo kai kok sana se moton dia asuk jote khoting khata no bo bai bai kan ta kai chair hoite table hoite je tongmani ko gas bu jotono ko so khamai ka bape ko ro uta ko tang tongmai ka sima songka khai bai khai hin mano ani khoting khai hin mano okay ni porichoy khai mo tam paraklai ni bung tamo ani bumung khai brojomohan de borma parani bumung khai bongsrang bari romjago eke ponchait khai puro behara bari romjago emne ora koi poribar amte hai damaging khana emni tumahai nok to kemni khai to bayana pukurati 3-4 porbani pukur no ate ajagani a kosok bai khata emne sunachoron himane o takuk ni ban koi kani rok no onmani sona soroni ban khai abo je anga hachugo tisajak wangsong nai mani khai to bokor sagani hoite hingka khai emne 9-10 kani bai tong ya hai bini je tui tubi bani
30-40 kani abahai Tako, pori kaisa abahai saka. pori man tui ai koni bini tui gobirung khata amne yango chung to nuk paikha kheto bo tui kupulung agi to kheto kisti khai phebi ni abo jotono ফসল নষ্ট হইকা নং aro tam sana mu emne ফসল খাইতো tatar kok sai la koroi ফসল খাইতো kemni koroi ko matra a bukoni a acharok tangka ke dalamni ari khigrajak tongo abo thangka emne kheto rogo to mai borjak koroi ko abo tatar sai lab koroi আচ্ছা ঠিক আছে হাম